Jotono sari kaham. Tini chini o Poddobil hati pandani chini hati pandani chikonsa pandani chini achukma okra. Borom gwnangno khoroknwi bai khulumwi yapharwi. Tei chini politician bising chwng legend hinmano. Chini borom gwnang chini Sir Narendra Debbarma. Borok hai o age o, o umoro amswk kwrak khlaiwi kok kaham sawi dophano twi dulnai kwrwng. Chwng sara chini Tripura o rwtugwi phano maya. Rangchak rupai hira kwmai thangkha hwnkhe rang bai pai manano. Phiyaba omo hai leader no chwng jeswk crore crore tongdi borok no chwng pai maya. Tei chini bwskang achukjak joto leader sok. Tei bwskang achugwi tongnai chini chobani joto sengkrak sengkraijwk song. Tei hati o manwi painani phainai, phalna hini phainai joto ani rangchakni takhuk tei bukhuk songno ani chobani khulumung tei hamjwk yapharo. Chwng saimano, chwng tini election ni procharo jotono jani jani party no twiwi, jani jani ideology no twiwi, jani jani kok no twiwi, jani jani neta ni kok no twiwi chwng bwskango prochar ongkhlai tongo. Phiyaba chwng sinani nangnai, tangwi hinkhe tini Tipra Motha tangwi Bubagra ni netritwe tini party o ongkhorna nangkha, tangwi election o bataina nangkha, abo chwng srai srai khe silaina nangnai. Abo chwng saimano, party khlai election kalaina hinkhe chwng joto, kwbangma party tongo, jotono o party bo khlai lai mankha bong. Tini CPM party tongo, tini Congress tongo, tini BJP tongo, tini IPFT tongo, kwbangma party tongo, chwng tini jotono jani jani hamjakmani khlai lai mankhamung, tini Tipra Motha khai phano yok khamung. Phiyaba chwng sina nangnai, tini 70 71 bosoro chwng jotono jani jani hamjakmani, jani jani chajakmani joto party khlai lai phailaikha. Jotono jani jani chuktwi, jotono jani jani khlai mantwi khlai lai phailaikha. Phiyaba abono bo chwng muitu khlaiwi chwng borom rithai. Tangwi hinkhe chwng jephuru borom rimani tongnai, chwng jephuru hamjakmani tongnai, chwng jephuru thansani khorangno logio tongnai, aphuru chwng kwplai wngnai. Chwng sina nangnai, 70 71 bosoro chwng kwbangma cherni khe chini thasi borom gwnang salangkha. Agini jorao TSR bai nok sojagwi chwng bichar maya. Chini student rok school ni kiphilwi thangwi guli bai kogwi bwtharjago. Bolong borok hini majra berwi bwthar khibio. Boni bo bichar maya. Kwbangma chini jalpai, chini takhuk Biswajit Debbarma, bo tini bini nogo phiyok phaiphuru, tini Nagorik Moncho rok bwtharjagwi, omoni bo bichar maya. Kwbangma chwng bwtharjakma, toktharjakma chini bichar maya. Tangwi karon abo? Chwng sina nangnai, chini bichar mayani karon kaisa no tongo, je karon chini sago kwrwi. Abo bisi kotor kok ya, je karon chini sago kwrwi abo tamo hwnkhe abo chikon sa kok thaisi. Bisi kotor kok ya abo. Tamo hwnkhe thansa. O thansa hinmani chini logi kwrwi. Aboni bagwi chwng tini satok pitok khaijago bichar maya, thwngjago bichar maya, torjago bichar maya. Yaba, chwng wana thai kwrwi. Tangwi wana thai kwrwi hwnkhe chwng aswk bosor, chwng tini aswk bosor, chwng tini buibai tokjagwi, bujagwi bo chwng bichar maya. Phiyaba chwng belai kwpal kaham tini. O jorao chwng chini 184 jon rajani bongso, chini bubagra Maharaja Sri Sri Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarma chwng logi manwi tongo. Tini bini netritwe chwng twrwk twrwk thansa wngwi o dophani samung khlaina bagwi chwng tini agulai tongo. Aboni bagwi chwng tini kwbangma party tongo. Tangwi kwbangma party karwi chwng tini Tipra Mothani bubagra ongkhorna nangkha. Phiyaba chwng obo sina nangnai. Tini BJP khainai Tiprasa bo ani takhukno. Tini Congress khainai Tiprasa bo ani takhukno. Tini CPM khainai Tiprasa bo ani takhukno. Tini IPFT khainai Tiprasa bo ani takhukno. Chwng kene ke sejalaiwi, kene ke bulai toklai chwng boni thansa wngwi maya. Phiyaba chwng hamjakmani bisingtwi, chwng kha no malai man bisingtwi, chwng thansa wngwi se chwng kwplai wngnai. Oboni bubagra samani. Bubagra chwng tini aswk sara Tripura o, tini Tipra Mothani prochar ongkhorwi kwbangma chini politics kephek rok. Politics khaimang khaimang bo politics pheksugwi thangkha. Borok tini bubagrani netritwe je samung khlai tongno. Bui bo, togwi bo, bujagwi bo, gari bokhokjagwi bo, bike bokhokjagwi bo, nok sokjagwi bo, tini bubagra kunu dino borokno hamya saya. Tani hamya saya hwnkhe borok bujiya wngwi tini omai khlai mankha na, phiyaba buji khe sacha chwng bai ma phaini hinwi chwng naisingwi tongo. Tamo hinkhe bobo ani takhuk, bobo ani bukhuk, obono chini bubagrani netritwo rimani. Gyan gwnang, buddhi gwnang, kwrwng, si kwrwng, tini bono kebo thogwi maya. Tamo hinkhe je leader no lal batti bai pai maya, je je leader no vote bai paimiya, obo wngkha o haste o khoroksa leader tongo, obo wngkha chini bubagra. Abo chwng sina nangnai, phiya ba chwng uansukna nangnai, jesa party bono khlai tongthung, Tiprasa hwnkhe chwng hamjakna nangnai. Tini Congress khe Tiprasa no bo chwng hamjago, tamo hinkhe bo ani takhuk. Tini BJP khe Tiprasa, bono bo hamjago, bo ani takhuk. Tini CPM khe Tiprasa, bono bo chwng hamjago, tamo bo chini takhuk. Tini IPFT khe Tiprasa, bono bo hamjago, bo bo ani takhuk. Phiya ba chwng sina nangnai, gonotontro o jotono jani jani party khlaina odhikar tongo. Phiya ba bo party khai chini bagwi hamnai, bo party khai chini bagwi chanai, abo chini lukurok bo disa khlainani bongni bo odhikar tongo. Phiya ba chwng bujina nangnai, chini Tiprasa leader bisingto chwng jotono hamjakna nangnai. Tangkhe hamjakma bisingtwi chwng thansa wngnai, thansama bisingtwi chwng kwplai wngnai. Chwng tini khoroksa tei khoroksa sejalaimang, khoroksa tei khoroksa bulaimang, khoroksa tei khoroksa naisalaimang, tini 70-71 bosor sokbai khe. Aboni bagwi chwng tini bo bisi piring poroi nasalaimang, bulaimang, toklaimang, sorkar thango phaio, phiya ba chwng bichar maya. Tangwi o thansa kwrwini bagwi. Phiya ba bubagrani netritwo bo tini uansukha, phaidi chwng thansa wnglaiyano. Aswk bosor tini Ganamukti Porishod khai phaikha, tini CPM logi thang CPM mohor khijakha. TUJS khai phaikha, chini TUJS leader je khaiman khailakha, phiya ba last kal bai Congress bai borok bo khlai chaliya, borok Congress bai mohor khijakha. Tabuk chini IPFT rok same no, tini joto Tiprasa thansa laikha, BJP bai kwbakha, BJP mohor khijakha. Phiya ba waisa suda uansuk naikhe na, chini Tiprasa rok, nwng tini National Party bai thangwi se thwngjagwi tongo hwnkhe, tini National Party bai thangwi se nwng thwngjagwi tongo hwnkhe, nwng waisa suda uansuk naikhe na, phaidi joto Tiprasa rok, chwng kha baksa, kok baksa, yak baksa wngwi uansuk laiyano, phaidi chwng joto thansa khai, chini dophani bai fight khlai laiyano, dophani bai kok salai hwnwi waisa suda uansuk naikhe na. Phiya ba bubagrani chaitokmung bai, bubagrani kubui naharmung tongma bai, tini 70-71 bosoro chini anchalik party ni joto leader rok thansa khlai achuk laiwi, chwng thansa wngkha hinwi srapsani bagwi gosi thangmani tong, tong le. Tini borok tini signature laiwi joto regional party ni leader rok, tini IPFT wngthung, tini INPT wngthung, tini TSP wngthung, kwbangma party leader tini thansa wngwi gosikha. Tangwi bubagrani naharmung kubui tongma bai, bubagrani naharmung chini dophani bagwi kubui uansuk tongma bai. Phiya ba aro mirik marak phele phala neta koyekjon tongo, je neta thansa khlaijagwi bo thansa wngya, nijini sakni kono uansugwi. O neta rokno bo chwng sina nangnai. Tangwi hinkhe democracy o chini public ni power bai se neta wngo. Bahai khe neta wng? Democracy sam power tong? Public. Public bahai khe power tong? MLA minister sab vote rw? Sab vote rw? Public ble? Public vote rw be? Nga tini musuk sikok no phano candidate swnamwi di, tini public rok vote pik khe tongwi ringa, ulo bo security wng thang khai, sabo samni power tongkho? Public power tong le? Phiya ba 70-71 bosoro chini neta rok chwngno sarakya, neta ni power tong kwrwi, public power tong sarakya. Tangwi sarakya hwnkhe borok swngjaknai. Borok swngjaknai bole, phiya ba tini ang oro thong thong bwchai sao, abo ang samani ya, abo chini Bharat ni Songbidan eba Gonotontro ni chini odhikar tongmani. Tini public power, neta ni power ya. Neta sabai chongjak, public bai. Nwng tini neta public chongjak se, abo tei neta se public tei humki rio hwnkhe, nwng boro neta ni se public jago mangi joto ni baksa kha baksa chwng mani question khnai. Hai ble, nwng tini nini question khaima bai, nini swngma bai, nono tini kunu bura ya tor ya. Tamo hwnkhe, chini neta no se chwng swng ble, chini neta bai se chwng kok sa ble, aro bulai tongmani kunu dorkar nangya. Aboni bagwi chwng thansa ni bisingtwi chwng kwplai nai, bahai khe kwplai nai, bahai khe thansa nai, chwng abo sina nangnai. Chwng tini 70-71 bosoro khoroksa tei khoroksa sejalaimang, khoroksa tei khoroksa naisalaimang, chwng mwswk jora sokpaikha. Phiya ba chwng kuni dino hari chwng hamjaknai bisingtwi bo chwng bason le, chwng bason le kho. Tangwi baksa baksa o neta bai opposition bai ruling party sejalai kaisa bason kho. Phiya ba ang sana muchungo sejalai bo kaisa bason wngo. Hamjakmani kok samani bisingtwi bo kaisa bason wngo. Aboni bisingtwi chwng thansa wnglainai. Chwng thansa wngmani bisingtwi chwng kwplai wnglainai. Tabuk jora tamo takhukrok chwng kwplai wngnani. Phiya ba chini bubagrani naharmung tamo? Baksa baksa leader rok chini bubagra bengalaio. Tamni bengalai hwnkhe o noni bubagrani power o chini panchayat chairman chini dam kwrwi bwle hwnwi bengaio. Jai hok, ang mani nakha, noni panchayat chairman chini bubagrani dam kwrwi. Phiya ba kaisa kok ang muitu khlaiwi muchungo ani kha kaham takhukno. Hamjakma bisingtwi ang bono sana muchungo. Tamni sana muchungo hwnkhe bono ang joliya. Tamni joliya hwnkhe bo khoroksa ani takhukno. Ang bono sana muchungo. Tini nini panchayat chairman chini dam kwrwi se tini Maharaja, chini Maharaja, o hani bubagra. Tini sakno sacrifice khai dophani bagwi samung khlaiwi tini corona virus manjagwi sara prithibi chachar rok borok thwi tongmani jorao. Khoroksa tei khoroksa khoroksa maliya, khoroksa tei khoroksa gana thanglai maliya. O jorao tini Maharaja tini nijini pocket money bai hajar hajar Tiprasarokno phataro doctor naijak thang kwchai tongnai, phataro chakri khai tongnai, phataro student tongwi tongnai tini nijini pocket money bai flight bai, train bai, bus bai twi phaimano hwnkhe nwng panchayat chairman ni power nwng bo sini hor habwi tong. Haino ble, chini swngthai tongo. Nwng tini panchayat chairman signature gwnang, nwng bo sini hor habwi tong. Tini Maharaja ni nini panchayat chairman ni dam twi se bo tini hajar hajar borok nijini pocket money bai flight bai train bai bus twi mano hwnkhe nwng tini panchayat chairman signature na bo hakor habwi tong. Chini swngthai tongo. Chwng bo swngmani no kebo arrest khaimaya, kebo bumaya, kebo tongmaya. Jeta tumi ko. Maharaja kebo tamo bo saya, ang khaio, ang khaio, ang khaio, bo kurdi saya. Kebo bini khaimano bolai nani chwng nangnai, tangwi chini bubagra bo. Je jagao chwng sina nangnai, Maharaja kunu dino kok bai 12ta baji kok saya, bo samai proman rio. Samai bai proman rio hwnkhe chwng tebo bini uansukmani bini samung kubui kubui chwng nugwi tongo. Tangkhe 25 30 bosoro Manik Sarkar ni netritwe jebro oro sorkar wngo, aphuru Bangladesh hajar hajar borokno PRT swnamwi citizen ni o jaga nagorik swnamo. Phiyaba chini Reang takhuk tei bukhuk songno o Bharat ni hani borok tongwi bo chini Reang Sornati swnamwi bono deprive khlai tongo. Phiyaba Maharaja jephuru Maharaja chini Reang Sornati hinwi swnamjak chini Reang takhuk tei bukhuk songno boni bagwi khanani bwsaka aphuru solution mani chini Reang takhuk tei bukhuk songno chini Tripura settlement narwkha. Tamni hwnkhe bini thani proman tongo, borok bo hani bwsa, borok chini o hani bwsa. Aboni chini bubagra power, chini bubagra nwng hai soi nangya, bubagra kaisa bike kok horma baino, bini kaisa kok thai horma bubagra samung chai thango. Aboni chini bubagra power. Nai chini aboni bujana nai. Kaham jora kaham leader mani tongo. O jora chwng kaham leader logi riya hwnkhe, chwng samno logi rinai ba. Abo chwng ma uansuknai. Je jagao chwng 10 15 din, 10 12 din, tini borok lama kasulaio. Chwng tini power tubukha, joto Tripura thansa hwnwi logi rikha. Chwng a power samni yaphar marikha, walai thapla uri phainai yaphar marikha ble. Phiyaba chwng o power tongwi se walai thapla yaphar mari hwnkhe, chwng tini bubagra o hani bubagra chwng logi tam chaya hwnkhe ba? Nwng aswk bai chini bubagra, chini bagwi samung khlai tongmani, nwng hai takman se raja raja tongthok, bo tamni police phai muchung, hai se kasui tongthok. Obono ang sana muchung takhurok. Maharaja, nini manthaino seknani phaiya, nini manthai mayano je rutu khlainani phaio. Maharaja nini khorang kasunani phaiya, nini khorang payangmo hwnjak khorang kwplai khlai, mano khorang kwplai khlainani phaio. Abo chwng bujina nangnai. Maharaja tamsa, Maharaja nini rang sanya, nini ri sanya, Maharaja nini bagwi tamo san, norok thansa wngdi, norok thansa khe ang mukti rinai hinwi Maharaja sao. Aboni bagwi chwng o jora belai khe chwng Maharaja logi rina nangnai. Tamni hwnkhe o Tripura hao khoroksa leader tongo, je leader no rang bai lal bati bai paimaya, obo khe chini bubagra, obo chini bubagra khan. Abono chwng ma uansuknai, tini ang hai khoroksa chikonsa borok bai, tini Suhel Debbarma hai borok bai, tini baksa Maharaja ADC o chongmari o batanani kono dorkar nangya. Bo jugo ya, o category neta ble. Bo category neta, Prime Minister, Home Minister, President, omo hai qualified candidate, a jaga ni o quality neta se bo. Phiya bo tini bo sakno torjak bai, bo tini jora jora hani bubagra hawa asugwi mwchang ya, phiya ba hawa asugwi. Tini nini bai kok soi, bolong bolong guriwi, tini yakung yakla yakung kugwi, tini bohogo mai gire samung samung chini kok sai tongo. Nwng khe tamo khasiya ko? Nwng khe tamo agi rok borok to biching tongo. Aswk bosor Maharaja ni bagwi kok sai bika samung khlai bika. Hingkai buini bwsarok khai kubuini samung nungna kiriwi, kubuini samung tangjak kiriwi, buini bwsarok ne amprewi se hamya hamya newspaper rogo fake news spread khlai tongo. Nwng khe tamo khasiya ko? Nwng khe tamo da agi raja borok to biching tongo. Agi raja borok to himano kok thairo. Chini Tiprasa ni khubo mwchang ya. Obo samni khubo mwchang khe tongma kosoni busungni bukhukni khubo se mwchango. Eba nwng sabai obo hai khlai tongba? Eba belai dukhu nangma kok hai se takhurok. Politics to jodi tini Maharaj, tini jotto leader rok chabwi, tini bwskang agon hin chabwi tongma jora o, tini nwng chajakya. Tamni bagwi, nini pod ni bagwi, nini rang ni bagwi nwng bo tini chajakya. Eba bubagra omo ya. Bubagra tamo sa, tini chwng neta wngma chini jati ni bagwi, chwng neta wngma jati ni kok sana bagwi, phiya ba nwng tini neta wngma, basa basa Maharaj sao, age Congress tongo tamni bengai khe, National Party o tongwi bo tongmani kok saida manba. Tripura history o puila no khoroksa leader tongo, je leader National Party tongwi puila jati ulo party ni khorang rinai, abono chini bubagra. Eba baksa leader tongo, regional party khaibo assembly thang khor khor mukti lai tongwi gita khegwi. Oboni bagwi chwng leader hoya ble, thuna bada khe no thuri achugwi. Oro assembly o thuna bagwi chwng hoya. Ar 3-4 ghonta je assembly house o rang khle, table thok thok toklai khorang tisa mani abo belai important. Chini future ni bagwi house o se kok sao. Phiya ba nwng tini ar thang thumani abo reason tamo? Abo chwng sina nangnai, bu neta rok le chirik chirik khe kok di kok di dabi santi abo thok thok togwi tubu. Nwng khe takma jar thang mukti lai tong hwnkhe chini bobisot tam tongnai? Chwng de uansuk nangnai. Chini neta rok kaijan, chini kwbangma chini leader tongo. Roman script ni bagwi chirikholaio. Chwngbo chirikhogo. Phiya thani baidal chwng tamo nukha je Roman script chirikhoknai bagwi tamo somabesh ni sijak. Tamo somabesh ni jono somabesh, tamjak somabesh bo. O sama BJP rok milai. Agi khe samni against samung khlai hinkhe tomo kosom bwsani against o. Tabuk khe samni bagwi oro jono somabesh. Kok oro kok thaisa kaisa mansi kwrwi kho. Candidate khe Tiprasa de. Candidate khe Tiprasa, Bangla bai khe swijak, tamo jono somabesh. Hingkhe nini aswk kolom khiklai ni Kokborok Roman script demand khe nini tam tam tokha. Tam tam tokha. Hani ble, nai je jara je kubui leader, je leader kubui kok sanai, kubui samung khlainai, obono chwng logi ma rinai. Hingkhe chwng ma uansuknai, basa basa leader rok, sakni dalalgiri khani kirijagwi, bubagrano, kasu, pa, uri khukti badul dulai se, Maharaja no kok lai jena bulari. Hai khe je jongmui rok choli tong ble, Takarjala rogo, Maharaja field khaina khai, bolong bo hujago, commando tebo, ri 2 meter ri paile sa tele akhini. O, Ramjurga biyang biyang borok tulai turu, wngkha tongma kari ni rok, manai rok ni pai, wngkha tei, taise gila tong khe pepra tei hinta, commando khai tebo char pasta gari kuphur kuphur mang khaulai tei. Commando no ang hai borok chikon se kuni commando no miya, commando no fitness nango. Commando no lekha pora nango, exam clear khai nango, ri kosom 2 meter pai mang khakol pai commando thangba, commando hai guri lai tebo. Bulai na signai. Gonotontro o joto jan jan odhikar tongo party khlainani. Phiya ba nini a commando hai hinwi oro ri kosom kosom khaulai buri sikir sokrai nukuni no public ni phan se seginai ni ya. Obono public power. Tei kisa ma sanai. Chwng tini Baijal school matho chwng jono sabha khai bro. Maharaja khoroksa logi ri phaikha. Da Komol Koloi Maharaja logi khoroksa logi ri phaikha. Ang saichung chini sara public logi tongo. Sara Ramchandra logi tongo. Ne chini abono kirijagwi se sara Tripura montri hogwi tongo khe. Ramchandra ga to kirijakmani bero. Hai kuma. Thani joro Biplab Deb phaikha. Tei NC Debbarma phaikha. Tini Mebar phaikha. Koloni rok phaikha. Jisu Debbarma rok phaikha nobo. Tei ngo Pinaki Nath Chaudhary phaikha. Tini oroni Amit Rohit phaikha. Tini MLA tong. Sara Tripura MLA minister rok sui tongkha o jaga o. Chini public kirijakmani bagwi. Haino ble, abono public power. Jebro public thansa wngkhai, kunu neta no kirijak kwrwi. Chwng le chwng, ang khoroksa saichung khe tongjao, nongni phan tongma bai. Nong logi tongma bai ble, norok tini kwrwi wngkha, ang tini khaimaya ta. Norok tongma se ma kublungo phiya ba, bo rele neta sara Tripura ni neta romphuru tubukha, tobo phano ma subung maliya. Haino ble, tini o Lal Tila ni phaikha, o bagan, ta bagan bazar ni phaikha, o ta jeng o kami ni para ni phaikha, sodor ni gari khum ni phaikha. Hai khe ma subung si ble, haino ble, hingkhe abono chini public power. Tini abono ang sao bar bar, public gonotontro, public si power, neta ni power ya. Tini neta rok public thwngmani mani tini public rok ni niyam le. Na tini bubagra. Jesuk mano sara jeba minister kwbang tong, bubagra bo khuni se share se share bo chini mwsa khoroksa, khoroksa mwsa bo, mwsa khoroksa no borok tong. Kwplai, obo chini bubagra. Bubagra phan bai, chini sal kwplai lagi mano, obo bubagra. Na chwng tamo na sanai. Chwng tei uansuk nai nai. Chini bubagra, kunu dino ano power di hinya. Kunu dino bo pot sanya luk kwrwi bini. Chwng Tiprasa se o hani bubagra, nwng o hani chalok phidi ni chwng phan yapri mari nai. Haino ble, nai chwng bo uansuknai, chini neta rok 2018 chwng kok rwlai man tongo. Tamni kok ri kisa muitu ma khlai lainai. Cholo pade ang vote rikha, no sob sob vote rikha sakali. Cholo pade ang vote rikha. Cholo pade vote rikha ble. Vote rikha. Ang rori rikha. Ang rikha. Tangwi rikha hwnkhe ani nogo bo chakri khainai tongo. Seven pay commission mani hinwi ang vote rikha. Maliya, maya ko takhuk nai rok hinto. Hwnkhe ani nogo job card mali tongo, ani yong song kaka song ta. Nai 340 se mana hwnkhe bo hamjaya de bo. Rikha ta. Nai yango ani nogo nana song tongo, dadu song tongo. Bini bo 2000 mana hwnkhe bo ang bo rikha ta. Hwnkhe tamo suna muchungo 2018 ni simi tasu jora 3 bosor lai thangkha. He? Bridho bata kebo 2000 mare ma mankha? Ma mankha? Basa mankha ero ni lar na tonglaio. Ma mankha? Maya. Hingke rega 340 taka, kebo da mankha? Maya na? Basa mankha ni lar na halai tonglaio. Maya. Yaba? Omo hai 12ta baji kokno chwng saya, Maharaja le samung bai se proman di o, o 12ta baji kokno proman ya. Phiya ba, tabuk chwng uansuk nangnai, o je nono kok rwkha leader rokni, jephuru bata 2000 mada mankha hinwi riya, 2018 je kok rwmani no, nini gate gana phaikhe no nwng list swnamjak tongdi de, list swnamjak tongdi de, o 2000 bata no buhrinai, o 340 taka buhrinai, seven pay commission buhrinai hinwi tik ma rw phuru nini gate gana phaikhe no, riya hwnkhe nwng khe sadi, Omo se nwng subung ma se ko, abar nwng jesa ko ha kaya kaya, hini boro je phiro ko de si. Tai hingke nini public power nini sani tongo, abono chini public power. Lata ma bujinai, tei sao, 15 lakh account hamnai sao, BJP sorkar phai hingkai. Har habai ke nongni, habi no bole, ang le a 15 lakh naisik naisik mani account se thwi thangkha. Tang thwi thangkha, ang college o pori phuru, ang Coimbatore tong tong phuru, ang nong phuru maso ano, maso maso rang dai phuru ani account o, SBI ni account tongmani ta. Gabro maso maso rang rw account kwthang tongo. Jabri college pai hingke rang rohorliya. Nongni je pocket kharch yaphari se maso ta. Nge tabo ang ka o 15 lakh naisima naisima, ani account se thwi thang sio. Tabo a account mwthangna hingke, tesa nongni rang nai ma da phinai. Amo te obostha choli tongmo ta. Ngai chini sikla rok mo smart turi nai samaro, mara mama ke sami sikla rok. Mama ka, salo mama ka, ang bo sikla no kintu maya ko smartphone. Hingke omo hai khe chwng thawai jak phaikha. Phiya ba, bubagra le, kunu dino nono omo rinani, omok somo rinani kunu din saya. Phiya ba, bo samung proman rio. Je kiri mai sra. Chini je jaga montri rok se public thani phan ma sano corona virus chubanani bagwi. Phiya ba, bubagra le, sakni pocket ni rang bai, bo hajar hajar borok, phataro tongmanai, kwchai tongnai chini takhuk rok, chini pori tongnai, chini business khai tongnai, chini doctor naijak thangnai kwchai tongnai kwbangma chini lukurokno. Lakh lakh rang khibui hamjakmani bagwi, o dophani bagwi bo khaiyokmani bagwi, bo tini train bai, flight bai, bus bai tubukhe. Bo omo hai kubui leader chwng bwsa rok riya kai, chwng o moner mano se ticket rwna chwng bagwi rwna borok ye. Nwng se bini moner mano se ticket ri mano, chwng to chwng thangna nangnai bai dopha to. Hingke omo hai rok ta, moner mano se ta bini ticket ri ka, tei moner pula hini 2000 teso ri rinai bwsano. Nwng chwng abono ma bujina bwle. Nwng salo dophani bai samkhlai tong, salo dophani bai kubui kok sa tong, abo chwng bujina nangnai. Abo chwng sina nangnai. Abo nangno chwng hamjagwi thanjaknani hwnkhe chwng kene ke sejalaiwi, kene ke nasilaiwi chwng ma hamjaknai. BJP khainai Tiprasa mangthung, borok bo ma hamjaknai. CPM khainai Tiprasa wngthung, borok bo ma hamjaknai. Congress khainai Tiprasa mangthung, borok bo ma hamjaknai. IPFT khainai Tiprasa mangthung, borok bo ma hamjaknai. Tamni hwnkhe kene ke khibiwi, kene ke sejalaiwi, kene ke nasilaiwi, kene ke bulaiwi, chwng kunu din joy wngwi maya, kunu din thansa wngwi maya. Eba? Baksa baksa neta rok, tini BJP ni wanjwi rok bai class khe hojago. BJP ni agi hwnkhe dophani bagwi chini khoro khi khi kok khe bajo sobaro. Phiya ba o sambo se meeting khainai phai bro, aro se no kai kai no swpraknai, swpraknai, swpraknai. Yaga BJP class khe jaga yaga no kai swpraknai. Oro bo khoroksa mathiya phalai tongo. Bo sida da kolok kolok twi se BJP flag bolai se philik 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 tongkha. Ang hai kirman dur dur kwlwi tongkha. Ya puro boro phainai ani bololo bansi ri bai ne. Boro ba bai 550 jona moto tongo. Phiya ba bong loi kai 70-80 jona se. Nga gai borok bo muchung ya na khainani phiya bo politics phekma bai. Politics kephek ni jora engo wanjwi BJP rok class khe rok kai wngsa tongbai jaga. No kai kai no swpraknai, beng holo tongnai bo swpraknai, swpraknai na se tero. Nga ga wansuk ta. Chwng Tiprasa bai Tiprasa tonglaina bwlwi. Chwng Tiprasa bai Tiprasa vote kalaina bwlwi. Tamni nwng oro o kamini pare la tei no wansa twi no kai kai no swprak hin tongna bai nwng oro. Haino bwle, phiya ba chwng khe sara muchungo Maharaja kunu dino bonan tongnani phwrwngya, Maharaja hamjaknani se phwrwngo. Obono ang sana muchungo, chwng khai no kai kai no hamjakmung yapharnai, no kai kai no thansa no tongna phinai se. Chwng bunai ya, chwng tongnai ya. Tang hingke Maharaja hamjakma se naio, Maharaja thansa se naio. Phiya ba, o borok no tinani borok phai, o la tinani borok phai, no kai kai no, tang chwng recent day video khorjak kha. Tipra Motha borok no polling agent ni riya pho. Thik phatri se sopram nai pho. Bap re. Thik. Je ja criminal bunani se odhikar kwrwi, human rights violate ni thango. Nwng le thik phatri sopram ni sabo ba. Ha? Ain bai se bichar ma criminal ma je phansi. Bunani se odhikar kwrwi human rights violate ni thango. Nwng le oro Tipra Motha ni agent no kayo thik phatri ni sabo ba. Ha? Gabro jeng sana mo to. Srai srai ngi. Tabo? Chwng ma uansuknai, sara Tripura o Tipra Mothani thansa khorang yasagwi, Bubagrani kubui samungno nugwi, sara Tripura o joto khorang kwplai khe wngwi tongkha. Tabuk chwng bwskangni 10 tarik jephru counting ano abo sara Tripura abo thwngwi chwng Joy joy Bubagrani khorangno chwng saranai. Bai, ADC o RSS seat tongmani RSS twi chwng phai tongo Bubagrani yapha, yapha mosomda RSS seat, RSS twi phai tongo, norok tiyar tongdi. Aboni bagwi chwng jabo kha baksa, phan baksa, yak baksa ma tongnai. Aboni bagwi kebo sikir sabri khai tongkha chwng ma sanai do. Chwng sina nangnai, tang hingkai, Ramchandra Ghat ni borok bai Ramchandra Ghat ni borok se election karani kintu. O jaga o, o Simnani borok phai, o Gilatolani borok phai, Kamni Parani borok phai, Laltilani borok phai, oro humki tumki ri bugra sabai kemni odhikar kwrwi. Tang odhikar kwrwi khe borok vote ri bwle. Chini borok bai chwng vote khlainai. Tamni lo kamini para Laltila borok phai ro, no kaikhe no swprak nai, swprak tongphai borok. Da phili phili bom phili phili khlaiye. Sabo odhikari babu no. Tumung jodi Ramchandra Ghat ni borok ni bade election purpose kebo phai tongkha bunani tongnani bagwi para chukti ongkhordi. Para chukti ongkhordi aro kono politics kwrwi. Parani jonosadharonni shanti rokkharthe peaceful tonina bagwi para chukti gherao khaidi a je Ramchandra Ghat ni bari khe buna phaikhe bono romdi, para chukti ongkhordi, dukhu bai taki khai tondi, yokya jak khai taburi kintu do. Bunani odhikar kwrwi, bunani khe human rights violation thango. Bunani odhikar kwrwi, para chukti bwrwi chera ongkhordi, phatai borok phaikhe, dukhu bai taki romwi pala khai tondi, police ringdi chwng kok sanai. Ha, gana gini bazar tongphai ba mangso, puasa se pai serwi, mai kutung kutung chari tong sidi ang sok pai sani, police rok hingke jabri kok sani ta. Hai rok le, hai rok le. Ta hingke, chwng public se, chwng vote kalaina o jaga, o, kamni para borok phai, Laltila borok phai, no kaikhe no sopra ni da phili phili ni khe no odhikar kwrwi. Abo chwng bai vote kalainai. Ang bai kuno ta kirde, chwng public power chwng use khaina nangnai. Hai ble, oro chwng peaceful election kalaini ble, nwng oro tamo, buini aro borok borok phai hwn kiri phainai ba, no kaikhe no swpraknai, swpraknai, sabjano odhikar rw, no kaikhe no swpraknai. Chwng bai chwng se vote kalainai. Democracy o jotono jani jani hamjakmani politics khlai mano, jotono jani jani dhormo khlai mano, phiya ba nwng kasani kuno odhikar kwrwi. Public ta belai sijak, chwng neta rok bai thokaijakma, thokaijakma, public rok aswk rwngwi thangkha, aswk siwi thangkha, nang khe neta se ta public thokaijaknai, tei neta rok public tei thokai maliya. Haino ble? Tei neta rok public thokai maliya. Nang khai neta se public thokaijaknai tabuk. Tangai public belai jaguruk wngwi siyan wngwi kwrwng wngwi thangkha. Ang bagwi chwng bubagrani netrite chwng jephuru kwplai wngwi phaino chini o amchaio chwng corruption free khlaina bai bubagra kok rijak. Kebo corruption khlai manglak. Tangkhe 100 taka tong jodi, chini o Ramchandra bai khitar khe 100 taka sokphainai. Kebo khichi khe khaikhe kebo odhikar tonglak. Tangkhe bubagra naikhlai tongnai. Abo chini bubagra kubui ni harmani. Abo logi logi bubagra chini dophani bagwi ain bai fight khe tongnai, tei chini amchaini bagwi develop khaina bagwi bo bubagra jan jani bo chai tongnai. Aboni bagwi chwng 10 tarik jiti phainai, 10 tarik, 12 tarik pore no chini leader no chwng amchai tikhlainai je jaga corruption chole chwng abo list out khainai. Abo chwng list out khainai. Bo area o lama, chini Nongopra lama no hoite ayango Roton bo thangma lama. Abo ang se boyes wngkha, ang se bo okra ba lama ri bojakmani. Ta bungwi kok nai. A ruling MLA tongo, ruling MLA tongo ma tongo, minister tongo. Ki o ha, o road ni ki budget phaiya na da? O road ni ki house recording ya na da? Tang wngya, wngya tong, wngya tong. Naki wngwi tongmani officially approve wngjak, paka wngjak hini signature rijak, abo chini public naina odhikar tongo. Chwng abo rok no khainai. Chwng kunu ya tang tong jai kunu to, chwng chini ma chwng tiknai nangnai. Tang khe se, chwng hai khe se, chini develop nai amchaio. Nai chwng uansuk nangnai. Bwskango tabuk chini Maharaja, tamsa, kuno dino party juda khalai hwnwi ta walai lidi, ta bulai lidi, tang hwnkhe party tini kwma khe khna songchalai mango. Phiyaba chini takhuk bukhuk jana ari khe hwnkhe party juda khalai khwnale ang takhuk bukhuk teisa phirogwi maya. Aboni bagwi chwng kuno dino party juda khainai walai nangya. Phiyaba chwng tei kaisa kok chwng clear khe sangnai. Tabuk chini Ramchandra Ghat amchaio, thanai Lok Sabha election bo 17,800 vote bai sara Tripura chwng record khlai Maharaja vote khiklai. Phiyaba kaisa Congress khainai hin tong mano. Mo Congress vote ri belai ne, abo Congress vote ri maya. Abo Maharaja hamjak chwng vote ri mani se. Nge tabuk bahai bahai, tini IPFT nai Tiprasa bo Maharaja vote rinai do. Tang hingke bong ba Maharaja, Tipra Motha party Maharaja ya. BJP khainai Tiprasa bo Maharaja vote rinai. Tini CPM khainai Tiprasa bo Maharaja vote rinai. Congress khainai Tiprasa bo Maharaja vote rinai. Tang hingke Tipra Motha party Maharaja bele bo, joto bagwi Maharaja. Ang bagwi joto tiyar tongdi, kaham kwrwng tongdi. Haino hai 6 tarikho phung nai siri siri mai chawi kaham kwrwngwi susto khlai norok andro somari kwbang kwbang vote rwi sara Tripura jodi Ramchandra record khlai lai phinai. Eba, ega jokhon moi nardi. Kebo tongmo je rang buchuri buchuri nokno bangna phaikha hwnkhe, abo narwkdi do. Tamni hwnkhe, agi norokno manthai riya tongmani riya khaiklai narwkmani se abo kintu. Abo nokni rangno. Agi norok manthai tongmani ma muli ya bro. Abo khai narwkmani borok buchungwi joma wngwi tongkha ta. Hwnkhe tabuk khe norok rina jora nokno rinani phaikha. Hai se. Hwnkhe tabuk norok rina bagwi kwrang thani tok phuru hwnkhe andro somari sa tek khe tongwi hai se. Haino ble, tang hingke, agi je norok rina tongmani riliya, cycle narwkma tongo. 100 taka nini manthaio, 20 taka narwkjak, he, tei 50 taka manthai, 10 taka narwkjak, haikhe narwkma narwkma joma wngwi tongkha bo. Nai sud bai aswk bai khe tabuk nong tuna phaikha ta, nok nogo thangwi, abo se. Rikhe narwkdi, tokphuru khe Maharaja thangwi tongdi. Tangkhe chini hani bubagra chwng hani phan yapharna nangnai. Haino ble, chwng ADC o Maharaja hani phan yaphar phinai, haino hai 2023 o bo chwng Maharaja no chwng o hani bubagra sanlainai, o hani CM san phinai. Tei norok tiyar tongdi, kaham kwrwng tongdi, haino hai kaya tei khoroksa hamjakna bisingtwi, thanjakmani bisingtwi, chwng pal khe chwng sal nuklainai. Abo kosi kosi din bagwi swng sito, norok joto kaham kwrwng tongdi, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, khajak khorang kwbang tong. Jotono.